हेंथोइबना बेमगी मकुत्तु लौथोअगा चुप्पी अदुगा बेमा ngasi aina hingibasidi nang khaktagine hingbagi mahau yaudraba tandangu musi musi ngalamba aise ngasi di nangna thawan michakum ngalhanbire be mana adumaina hainaba nangna ai mayam nusihan biriba kaigino ba hentoibana bema thabal gi mangal gi marakta thawan michakna amuka hena magun happe adugumna nangse aina khallaba khwaidagi nganba aigi thawan michaklaktagi nangsu khallabane matam pungnamakta aigi thamoida nganbiyuko